làn fhios agam gun dèanadh tu a' chùis. Tha thu cho còir rium fhìn agus cho glic ri do mhàthair. Och, èist thusa. Tha sinn cho pròiseil asad, a Mhairead, mo nighean bheag bhòidheach. Agus a-nis, airson an nighean bhòidheach glic againne, present beag. Cothrom obrach aig MG Studios ann an New York. New York! Oh, Mam! Oh, mòran taing, Dad! Hello? Hi, a Mhàiri! Ciamar a chaidh dhut? Tha mi a' feuchainn Dòmhnall ach cha robh freagairt ann. Cha d' fhuair mi ach trì Cs air. Chan eil mi ag iarraidh blame-adh. Fhuair mise straight A's. Agus rudeigin eile. Fhuair Mam is Dad obair dhomh ann an Studios MG ann an, fuirich air a shon, New York! Tha mi a' dol gu New York! New York! Dè tha ceàrr ort? Chan eil càil ceàrr orm. Tha e soilleir gu bheil rudeigin ceàrr. Chan eil. Carson a tha thu nad shuidhe nad aonar nuair a tha a h-uile duine eile suas a' dannsa? Chan eil mise ag iarraidh a bhith a' dannsa. Seo an latha mu dheireadh den sgoil agus 's dòcha an turas mu dheireadh a bhios sinn uile còmhla. Aye, is tha thusa a' dol a New York, is tha mise a' dol a bhith an seo leam fhìn. Na can sin, 's tu mo charaid. Aye, is bidh mise seo nam aonar, is tha thusa a' dol gu New York. Chan e mo roghainn a bh' ann a dhol gu New York. 'S e cothrom a thug mo phàrantan dhomh. Do phàrantan. Chan e fiù 's do phàrantan ceart a th' annta. A Mhairead, 's ann diabhail a tha thusa. Dè? Na can sin, 's e breugan a th' agad. Chan e. Robh fhios agaibhse? Robh fhios agaibhse? Bha fhios aig a h-uile duine, is cha tuirt sibh dad rium. Bha dùil agam gur e partaidh a bha seo. Cò bhàsaich? Crèitean, Crèitean, dùisg. Dè th' ann, a ghràidh, dè th' ann? Dè tha ceàrr? Dè tha ceàrr? Tha làn fhios agaibh dè tha ceàrr. A bheil thusa air a bhith ag òl? Chan eil e a' dèanamh ciall, a ghràidh. Mo nighean bheag bhòidheach, chan eil mise fiù 's nam phàirt den teaghlach seo. An e an fhìrinn a th' ann? An e? Cò thuirt a leithid sin? Chaidh innse dhomh air beulaibh a h-uile duine aig am pàrtaidh. An e an fhìrinn a th' ann? Bidh e ceart gu leòr, a Mhìcheil. Bidh e ceart gu leòr. A Mhairead! A Mhairead!